Мшыбзиа, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, уажәы ишәҳардыруеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба иуадаҿы иҳамоу аекспонатқәа. Убарҭ инарылукааша иҳамоуп абра ижәбо аразгрузка. Ари арратә шәҵатәы, иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба аибашьра анцоз аамҭазы ишәын. Ааԥынра 1993 шықәсқәа рзы Лабра даараӡа ахырӷәӷәарҭаҿы аидысларақәа цон, убра агәыԥ «Стрелец» акомандаҟаҵаҩ Тапаӷәыа Борис ахәра иоун, иара убри иахҟьаны Гәдоуҭа агоспиталь ахь дышьҭын. Уи аамҭазы ихы иархәаны иара ахәра шимазгьы, иҷкәынцәа еибашьуаз дрызхьаан, дырхаҵгылон. Убыс илшеит Владислав Григори-иԥа иҿы анеира. Изеиҭеиҳәеит Мрагыларатәи афронт аҿ аҭагылазаашьа шыцәгьаз, абџьари аџьаԥҳани шрымамыз, ашәҵатәгьы уаҩҵас ишыҟамыз. Убри инамаданы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иара ишәыз абри аразгрузка ижәбо, иара ҳамҭас Борис Тапаӷәыа ииҭоит. Иара убас 37 цыра арратә шәҵатәы аформа аҷкәынцәа ирзынаишьҭит. Амза 2 рзы, ииуль, Тамшь ажәылара ӷәӷәа анцоз, Лабрагьы аидыслара ӷәӷәа ҟалеит. Абри аидыслараҿы Борис Тапаӷәыа илиршеит ажәылара амҩаԥгара, иара ақырҭқәа ахьтәаз аҭабиаҿы даараӡа иааигәаны дрызнеины, убра дҭахеит фырхаҵарыла. Аҽынгьы дивыршьааит иҩыза Бено Колбаиа, аҩыџьагьы фырхаҵарыла рхы ақәырҵеит. Аибашьцәа иаҳзеиҭарҳәон, дара абри аидыслараҿы иалахәыз усҟантәи аамҭазы ажәылара даараӡа ишыцәгьаз, ишыуадаҩыз, арыцҳара ду шацыз, ирацәаӡаны аҷкәынцәа рхы ақәырҵеит. Борис Тапаӷәыа ақырҭқәа дыршьаанӡа ирацәаны урҭ аԥырхага рзыҟаиҵеит, даараӡа иишьқәаз, иихәозгьы рацәаны иҟан. Аха иара фырхаҵарыла дҭахеит, ианашьоуп Леон иорден. Иара убас ишәзеиҭасҳәар сҭахуп абра иаҳзышьҭоу армаҭәа, иара итәын Кәтолтәи арԥыс Бено Калӷьы, иара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара иҵон, афилологиатә факультет аҿы. Аибашьра аналага раԥхьатәи амшқәа инадыркны, агәыԥ «Стрелец» еиҿкааны ирымаз Лабра ахырӷәӷәарҭаҿы деибашьуан фырхаҵарыла. Амза 2 рзы Тамшь ахақәиҭтәра ажәылара анцоз, адесант аныӡхыҵуаз аамҭазы иара Лабра ахырӷәӷәарҭаҿы дтәан. Икомандаҟаҵаҩ Борис Тапаӷәыи иареи ажәыларахь ицаны, ақырҭқәа ахьтәаз аҭабиаҿы 10-15 метра ирызнеины, убра фырхаҵарыла рхы ақәырҵеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы итәаз аветеранцәа иргәаладыршәон, иара абри ижәбо ахысга автомат ала дхысуан, аиааира ҳгоит ҳәа абас ибжьы рганы, ашьҭахь итәаз аҷкәынцәа ргәы шьҭихуан. Ԥхьаҟагьы дцан, абра ижәбо, абра ахы иаахеит. Убри алагьы иԥсҭазаара далҵит абри аҽны.